Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Lero ndi pa 10 August 2024 ndipo ndi Loweruka. Tikulandireni motero pano pa Tiyankhule na Ambuye pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu. Ndipo mwapaderadera pa tsiku la lero tikuchita chaka cha Laurenti Woyera, amene anali deacon komanso malitiri. Iye tiphunziramo tsopano umoyo wakudzipereka, kulimba mu chikhulupiriro komanso kupereka moyo wake womwe chifukwa cha mawu a Mulungu. Anali wokonda kuthandiza osauka. Ndi phunziro limene ife tili nalo tikulitenga pa tsiku la lero, ndipo tikupempha kuti mpingo wonse komanso akhristu onse aphunzire kwa Deacon Laurent kuti nawonso athe kukhala oyenera pakuthandiza ena onse ovutika komanso pereka moyo wawo womwe. Ndipo mawu a tsiku la lero, mawu oyamba akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Akorinto, mutu 9 ndime ya 6 mpaka na 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Laurent Dausi Madzatayika kuchokera ku Dwangwa Outstation, St Barnabas Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino kuchokera mu uthenga wa Yohane mutu 12 kuyambira ndime ya 24 kulekeza ndime ya 26. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Akorinto. Nkhanitu ndi iyi: obzala pang'ono adzakololanso pang'ono, obzala zochuluka adzakololanso zochuluka. Aliyense apereke monga momwe adatsimikiziratu mu mtima mwake, osati ndi chisoni kapena mokakamizidwa, pakuti Mulungu amakonda opereka mokondwa. Mulungu angathe kukupatsani madalitso onse pakulu, kuti nthawi zonse mukhale ndi zokukwanirani inuyo, ndipo zinanso zochuluka kuti mukathandize pa ntchito zonse zabwino. Za munthu wotere paja malemba akuti, wapereka mphatso zake molowa manja kwa anthu osauka, chilungamo chake nchamuyaya. Mulungu amene amapatsa mbewu kwa obzala ndiponso chakudya choti adye, adzakupatsani mbewu zoti mubzale, ndipo adzazichulukitsa. Adzachulukitsanso zipatso zake za chifundo chanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu Mthenga Woyera mungadalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, kunena zona, mbewu ya tirigu imakhalabe imodzi yomweyo ngati sigwa m'nthaka nkufa. Koma ikafa imabala zipatso zambiri. Munthu amene amakonda moyo wake adzautaya, koma amene sayikapo mtima pa moyo wake wapansi pano adzausungira ku moyo wosatha. Ngati munthu anditumikira ine, Anditsatire. Motero kumene kuli ine, komwekonso kudzakhala mtumiki wanga. Munthu akanditumikira ine, Atate anga adzamlemekeza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Mawu a tsiku la lero, abale anga okondeka, ndi mawu amene amasulira kale china chilichonse. Kungoyamba ndi mawu oyambaja, uthenga wabwino. Mu mawu oyamba muja tamva bwino lomwe: obyala pang'ono adzakololanso pang'ono, obyala zochuluka adzakololanso zochuluka. Ndipo uthenga wabwino uja tsopano ukanenanso zomwezo. Kunena zoona, mbewu ya tirigu imakhalabe imodzi yomweyo ngati sigwa mnthaka ndi kufa. Mmodzi mwa oyimba, Lucky Dube, adayimbapo nyimbo imene amanena kuti, "Blessed is the hand that gives than the one that receives." Tifuna kuphunzira komanso kulimbikitsidwa kuti mukupatsa muli phindu lalikulu ndipo ndi khomo la madalitso. Mukupatsa muli phindu ndipo ndi khomo la madalitso. Mwa nthawi zonse Ambuye Mulungu amatininkha zotiyenereza moyo wathu. Atipatsa nzeru, atipatsa chuma, luntha ndi zina zotero. Amatipatsa zinthu zimene zija osati chifukwa cha ifeyo, koma chifukwa cha anthu ena. Tilione dzuwa, sikuti lilipo dzuwa chifukwa cha ilolo lokha ayi. Ndi ife amene timapindula ndi zomera zina ndi dzuwa limene lija. Taoneni madzi, sikuti alipo chifukwa cha okhawo ayi, koma chifukwa cha zimene zimaswekera madzi aja. Tione zipatso, timanena kuti zikukoma, sikuti mwazokha zikukoma, koma ife amene ozigwiritsa ntchito ndi amene timakhala tikupindula ku zipatso zimene zija. Ndotolede chilengedwe chikutipatsa ndi kutiphunzitsa kunena kuti kupatsa muli madalitso. Pamene titchula zipatso zimene zija, zimakhala zikuberekeraberekera ndipo zimakhala zikulirakulira. Ndi phindu kapena ndi phunziro lalikulu kwa basi limene chilengedwe chimakhala chikutipatsa ndipo chikutithandiza ife tomwe. Ndiye munthunso lero akupemphedwa chimodzimodzi kuti tione m'madera mwathumu alipo anthu ovutika mosiyanasiyana, ndipo alipo anthu amene ali kusowa mosiyanasiyana. Anthu amene ajatu akuyembekeza thandizo langa, akuyembekeza thandizo lanu. Kodi mumamva bwanji pamene anthu ena ali kulira? Mumamva bwanji pamene anthu ena akugona ndi njala? Mumamva bwanji pamene anthu ena akuyenda mwaliseche, inu nkumangoyang'ana, and yet tili ndi kuthekera kuwathandiza anthu amene aja? Does it make you any great to see another man suffering? Does it make you happy to see another man crying? Does it make you great to see another man hungry or naked? Ndi zinthu zimene pena mwina tinenera mwa umunthu kumasilingalira bwino lomwe. Zimene Mulungu anandipatsa ine, anandipatsa osati zingondipindula ine ndekha, koma kuti ambiri apindule nazo. Ndipo pakutero paya tsopano pamene mamasula tsopano madalitso a moyo wanga, naona ndimalamasula tsopano kuti Ambuye Mulungu awonjezere zaulere mwa ine mwini. Tiphunzire kupatsa. Ndiye mudzaone ngakhale mpingo umene nthawi ina iliyonse ukhala ndi chidwi ndi anthu ake, mpingo umenewo umapita patsogolo, kuwalalikira, kuwatumikira, kuwaninkha zosowa anthu aja, kuwamangira masukulu, zipatala ndi zina zotero. Mpingo umenewo umanka nuchita bwino nthawi zonse. Koma mpingo umene ungodzipanirira mwa okha, nkungokhala mwa iwo okha, opanda china chilichonse chowachitira anthu, supita patali, umafa ndithu. Nchosadabwitsa tsopano kuti zoonadi, ngati mbewu sigwa nthaka, imakhala yomweyo basi. Muli ndi luso losiyanasiyana, maluso aja agwiritseni ntchito, osati sonena kuti tilemererepo ayi, kapena kuti ena azunzike ayi, koma tidzathandizira anthu ena aja kupata chipulumutso chawo. Tikukamba apa za Laurent kapena Lawrence Deacon, amene tsopano chifukwa cha umoyo wake omwe wakupatsa, wakuthandizawo, pano tikumutcha woyera, akulandira chipulumutso cha moyo wake. Abale anga okondeka, njira yabwino ngati mufuna kuti muchite bwino mmoyo wanu, phunzirani kupatsa ndipo phunzirani kuthandiza anthu ena. Mudzachita bwino kwambiri zedi mmoyo uno, ndipo Ambuye amadalitsa dzanja limenelo. Ndimakumbukira nthawi yonse, angakhale pa usembe wanga, mudandipatsa mphatso zochuluka akhristu athu. Ndimakuthokozani kwambiri zedi. Mudandipatsa mashata amene aja, zovala zimene zija ndi zina zotero. Ndinazigwiritsa ntchito, zinatha, zina ndinagawa kwa anthu ena. Pamene ndi amadalitso ochuluka si ine, ndinuyo amene mudandipatsa zinthu zimene zija. Ndiye nthawi zonse muzizindikira kuti pakumthandiza munthu wina ake, pakumpatsa munthu wina ake china chake cha moyo wathu, ineyo ndi amene ndikupindula. Mawu oyamba aja komanso mthenga wabwino utithandize ife tonse kukhala ndi chidwi ndi anthu ena, mavuto a anthu ena, okhudzidwa ndi umoyo wa anthu ena, kuti pakuchitapo kanthu tonse tithe kukhala mu mtendere, tisiya umoyo wakuphangira. Mulungu atitsogolere ife tonse ndi kutininkha umoyo wabwino nthawi zonse. Amen.